Macállah, tabarakallah. Beci beci cúkuriya. Beci beci cúkuriya zana zadde, añárar maa boin ainde Bangladecór zobinottún hókkor awaz, insáf saádde yíanolla, hókkolla awaz tuledde yíanolla beci beci cúkuriya zana zar. Waki Rohingya maa ókkol imani jazba loiyaré bahaduri loi koumor hókkolla nizor wotonor azadilla tíyai de yían waki sabut dahá zar, macállah. Aijja 20 tarík, 20 taríkor mazé ze maa boin ainde miliyaré uggúa boine awaz tuille, 19 tarík, 18 tarík endilla lagatar awaz tuille diya. Age barbar hoó giyé de, zedukkún koumor katel ókkol asó, ítarare age barbar hoó giyé de, ze maa ókkole age añára tuáñrare Borma hókumotor zulum há foribó buliyaré bukottí alga gorí duñrai diyé, kessú koumolla nize basiyaré kessú ham goríbo hé acáye. Baáre aiyaré kessú buzdil ói giyé goi. Ehónor maa ziín asé hítara fuaindóre bukot loiyaré, fuaindóre muúntu loi Borma hókumotor mukabalar mazé tíyaiye héen hoódde óile, uggúa zalem Buddhist hókumotor mukabalat tíyaiye héen hoódde óile bout kessú. Age fuaindóre duñrai diyé de, ehón fuain Arkanor zobinor mazé zaiyaré fait gorédde héndilla. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 20 tarík 1 mac 2022. Onora social mediar mazé zedukkún bái asó, onora añárar maa boin ainde Arkanor zobinottún Bangladecór zobinor mazé híjrot óiye de maa boin ainde awaz ókkol dedde, íinoré fúniyaré kessú gour goríba, yá híyanor mazé kessú bála sinta goríyaré kessú awaz tulíbolla ekkán wokto aiccé. Macállah, aijja ziyán 20 tarík ekkán awaz diyé uggúa boine, kessú maa ókkolor fúañti sáiccai muúntu aizar goi bekkún. Barbar hoó giyé de, ze manúic cíne rifuzir mazé, Bangladecór zobinor mazé laçí cúça loiyaré, koumor don doulot loi laçí cúça loi maa boin aindór ekkán izzot háni gorór, ar ekzonor decór mazé koumor ekkán bodnam zurór. Te onoráre yá maa boin ainde ki hoódde fúno né? Yá hítara morot fuaindór cókol loiyaré maiyafuaindór lebas zibá finór tuáñra, hítarattú ocánti lagettó yá. Kiyólla tuáñra yar agottún dec bidecóttu hoódde, hoódde maiyafuaindór táñtte óile táiyaré hoódde ARSA ye mukabala gorér. Maiyafuaindór táñtte óile no, Arkanor zobinor mazé Buddhist hókumotor muúntun héen hoódde, hone hoódde maa boin ainde hoór yá. Toh ziín rifuzir mazé maiyafuaindór héça hottí nái, morot fuaindór héça hottí nái, ziín Rohingya nam loiyaré híjra boniyaré hoódde ham goróra, híjra sifot di. Toh híjra zodi fakka fakki híjra óito toh honókkan hamot óile aita. Ehón híjrar mazé nái de hoódde ziín asé, maa boin ainde awaz tulédde hín loiyaré hoóidde. Ziín tuáñra Rohingya Arkanor hók sóiya buli hoiyaré, laçí cúça átot loi koumor thiañ diyaré, laçí cúça átot loiyaré, ziíne hér híjra boniyaré boi táikko rifuzir mazé tuáñralla thaime thaime misis ókkol aiyé de dekór. Kiyólla uggúa manúic, ze honó uggúa manúic nizor wokatottú háti zagói héen hoódde óile híballa alok ekkán namaiye. Híyan tuáñralla aiccé de híyan óilde híjra, híjra. Rifuzir mazé ziín morot fuaindór nam diyaré híjra boinno tuáñralla tuáñrar maa boin ainde awaz ókkol tulér dekór. Ziín ARSAre bazai diyaré, ziín tuáñra subban diye zila dóñk tók diyaré, boddacor baáre ói giyé goi de híyanolla buli ehón maa boin ainde awaz ókkol tulér. Yá ziín dec bidecór mazé activist hoódde, koumolla hók sór héen hoódde, aijja lagatar 4 mac héen hoódde, fúno. Yar agottún dún fiça bana cómot mazé oindóijja héen hoódde óile yá ARSA ye furai diyé héen hoiyó. Maiyafua uggúa ar uggúa beça loiyaré, uggúa beça ham goijjé héen hoódde óile ARSA ye tuli loi giyé héen hoiyó. Ekzone muhábbot goijjé héen hoódde óile ARSA ye tuli di félaiye héen hoiyó. Honó uggúa maiyafua zodi naiccé héen hoódde óile ARSA ye nasaiye héen hoiyó. Bout dhíla hoiyó, mogor hín bekkúnor hélaf accíl de híba ARSA. Yián tuáñra zano, becbák tuáñra zano, zani baade híyanore plainoré bodoliyaré tuáñra ar dhíla goríyaré goijjó de hín koume bekkún deikké yó, mogor muúntun híyanor action ódde loibo yó koume, hone hoódde maa boin ainde hoódde yá, hámaha loibo action. Kiyólla loibo héen hoódde óile ze maa boin ainde Arkanor zobinor mazé zalem hókumote lamba thaim zulum goijjé de, powerful uggúa hókumot íbaye lamba thaim zulum gorí baade yó tarár mukabalar mazé tíyaiye, hé maa boin ainde tuáñra híjra ókkol loi hámaha mukabala goríbo. Thaimor uore. Kiyólla ehón ítara ek zagattú ek zagar mazé aiccé, ekkán híyanor mazé hál halotoré, ekkán izzotore bafer, ekkán bodnamore bafer, ekkán arekzone sára diyé de híyanor sára híyanor mazé tarattú ocánti no golla héndilla ekkán báfa sinta asé. Zodi bordacor baáre ói zargói héen hoódde óile, ze maa boin ainde Buddhist zalem hókumotor loi mukabala tíyai faijjé, hé maa boin ainde híjra loi ar mukabala loi fare, ziín tuáñra Rohingyar nam diyaré híjra boniyaré rifuzir mazé ham gorór, laçí cúça átot loiyaré duwá party. Ar tinnó party asé hér bútore. Nami party tinnó asé, uggúa already asé Arkanor zobinor mazé. Manok no manok asé hér. Kiyé maner, kiyé no maner, mogor asé Arkanor zobinor mazé. Hotálla hítarare gona no za. Baikká duwá Islami mahasé de ARSU ziín híjra ókkol boniyaré maa boin aindóre zulum gorór, morot fuain zodi boni no faro héen hoódde óile, to héen hoódde óile maiyafuain bointo no dibo tuáñrare. Kiyólla loi tuáñrare hakiki morot fuain de morot boni no faro héen hoódde óile maiyafuain maa boin ainde bointo no dibo. Kiyólla ítarar hók hári, hók mardar goittó dibo né no dibo. To baikká tuáñra ziba híjra boinno, híjratte hámaha bodola loibo, híjratte maiyafuain de bodola loibo héen hoór. To tuáñra híjra ókkolore hoóidde aijjó de thaim asé, bodoli zogói, maa boin ainde hoódde fúinno 20 tarík, kessú maa ókkole awaz tulle de hoódde, tuáñra aijjó bodoli zogói, to bana ARSAr maa boin aindóre zulum ottasar goijjé de no, ARSA ye nomaz foitto de mosjid báinge de héen no, to ARSA ye fonná foitto de madrasa bon goijjé de héen no, fura Rohingyare zulum goijjé, fura Rohingyare hóti goijjé, fura Islamor ziyán ebadot hána accíl híinore bon goijjé, cikka dito de cikka hána accíl híinore bon goijjé, híyanor bodolar mazé ARSA laimmé. Tuáñrattú zodi saicca ye gairot táker héen hoódde óile Arkanor zobinor mazé yá mili, yá alok goríyaré tuáñra ham goró, hone hoódde maa boin ainde hoódde. Zodi no gorór héen hoódde óile, ziíne zalemottú bodola loibolla tíyai faijjé, hítara híjrattú bodola loi faribó hámaha. Kiyólla, aijjó foijjonto honó uggúa mar ferottí óiye, Ruáingga maiyafuar ferottí óiye, Ruáingga maar ferottí óiye, híyanolla aiccó, hítara tuáñrare liyas ehteram gorér. Zedin zulum bec ói zaibou goi, bordac gorí no faribou, hédin liyas zedin zaibou goi, híjrati bodola loite honó befar udda no, héndilla ariya. Toi zin baikka aiyé de, baade decor mazé zin hodún activist ókkol aiyé de, begairot ókkol asé, koumolla ham gorór buli hoiyaré nizor mafaatolla, nizor bembles fit goríbolla hodún zin begairot ókkol activist ókkol aiyé de asé, bekkún no oriya zin begairot asó. Koumolla ham gorór buli hoiyaré refugee mazé zulum ottasar gorá diyo, fidor, ARSAr fidor mazé tuli diyo, iya tuáñrar maa alok alok asé niki here? Iya bolatkar goródde hín tuáñrar maa no niki? Naki hámaha tuáñrar maare bolatkar goille, tuáñrar boinore bolatkar goille, híba bolatkar de? Foila zodi tuáñrar maa boin dec bidecor mazé loi giyó goi tuáñra, baikka inore maa dhaikko, inore maa dhaki aró zulum gorá diyo. Ar hodún maincóre mozlum ar fuain hodún zine Borma hókumotor mukabalar mazé laimme, hítarare tabahi goríbolla buli hoi etodilla plan ókkol goijjó. Ehón saicca iye tuáñrar maa boin aindore bolatkar zulum ottasar goródde, hítarar kath hári lodde, hítarare bolatkar goródde, hítarar song hodda bati bañdi feladde. Toi tuáñra begairot ókkol iya hori giyé, maa iya nai, iya maa tuáñrar hí mori giyé? Iya abas dedde hín tuáñrar maa no boin no? Naki aró forok forok gorí felaiyó? Forok forok goijjó né, honó hók hotá hoóde hín maa no, misá hotá hoóde hín maa hénne? Ella no de no de, bekkún maa to, maiyafuain hoóde hín bekkún maa boin. Ehón tuáñrar maa boin ainde hoór, zin baade decor mazé koumolla ham gorór hoiyaré activist or nam di begairot ókkol asó, gairot iya zura fare no sóna. Iya gairot zura fare no sóna. Tuáñrar maa boin ainde abas tuledde, sóiyi sóiyi hoódde, folana iye gorér, ite gorér, uite gorér, añárar song hodda bati felai der, añárar kath hári loi héndilla dahádde, gairot fori giyé adorcito. Begairotor fua begairot. Koumor hókdar kol ódde, koumor activist kol óibolla, murubbi kol óibolla buli aró tottún giya baijjé de. Fet baijjé né ki baijjé hon goródde ya? Ya tor maa ya abas dedde ya juab kiyá no dor? Juab dese na ya? Juab hori giyé ya begairot. Ín maa no niki? Falto boin no hone ín tor? Hé, foila tor mosor maa banaiyos, ar ekzonor fidhore tuli di Borma hókumotor faida goríbolla. Ehón tor az gorí aró zin híjra ókkol asó, híjra, híjra, ar zin mazé zin híjra. Tuáñrattú okat nai de Borma, tuáñrar maye ziyánor mazé zormo diye, híyanor zobinor mazé théng dibolla laçi cúça hañdot loi aró, yo, háli yo, théng dibolla okat híyan nai, himmot híyan nai, mordangi híyan zurai no faro. Tuáñra hotolla híjrar lebas fini aró Bangladecor zobinor mazé maa boin zin, ziyánor mazé híjrot óiye, ziyánor mazé hítara mojburi halotor mazé asé, hítarare aró mojbur gorí aró zulum goródde. Toi ene hás gorí híjra tuáñrare hoó zadde, tuáñrar maa boin ainde, Ruáingga ye aijjó tuáñrare ehteram gorér, Ruáinggar maa ye honó uggwá maa ye biya ye de no niba, héng hoiyaré. Tuáñra faro de óile zulum bon gorí aró, ar ekzonore nizor buzdili ziyán asé, híyanore bahaduri loi bodolaibolla buli hoiyaré ar ekzonore zulum no gorí, ziyán saicca bahaduri asé, tuáñrar maa ókkole abas tulle Buddhist hókumotor loi mukabela goríbolla, híyanor tuáñrar maa ókkolor cíkka ziyán asé, boin aindor cíkka ziyán asé, híyan loi soli Buddhist hókumotor mukabela mazé zodi zor héng hoódde óile, tuáñrare koume support goríbo, tuáñrare koume bahadur dhakibo. Ehón zodi tuáñra maa boin aindore zulum gorór héng hoódde óile, tuáñrar nam foila dil accíl de, foila tuáñra buzdil accíl de, ehón híjra boni giyé goi, tuáñrare híjra dhaker. Bekkúne dhakibo mumikka. Hotolla híjrar dorja híyan no loiyaré, Ruáingga fuain, maar fuain, dorja híyan loi loiyaré, homse hom zulum bon goró, zulum bon gorí aró Arkanor zobinor mazé kessú gorí faro no só, ar no faror héng hoódde óile, endilla fitna ibá bon goró, nize zulum gorí aró ar ekzonor fidhor mazé tuli diya, yíanore bon gorí faro no só, yían bon gorór héng hoódde óile, tuáñrare Ruáinggar maa hísafe, tuáñrar maa ókkole, ze ottót mazé tuáñrare dud hábaibar somot mazé dud zafai di mari no fela, yá ye tuáñrare ódde raham korom híyan goríbo, homse hom tuáñrattún ehteram uán óile táka foribó, ze maa ókkole tuáñrare aijjó foijjonto liyas gorér, duniyaittú bisar saádde, kiyólla saádde, ze zagat mazé tará asróy óiye, hé zagat mazé tuáñra manúic híinor uddúa kessú hóraf gorí aró tuáñra zin nizor mozlum maa boin aindore zulum gorór, híyanolla insaf saádde, zodi tarár insaf tará gorá foribó, héng hoódde lamer héng hoódde óile tuáñralla bári fori zaibo goi. Hotolla aijjó de buzí faro no só, buzí faror héng hoódde óile zulum ottasar bondo goró, híyatte aró bec buzí faror héng hoódde óile zine tuáñrar maa boin aindore tuáñrare alok gorí felaiyé, hítarar híyan mazé zaiyaré tuáñra kessú na kessú ham gorí faro no só, yá mili, yá no mili aró alok gorí aró, yían tuáñralla behétor óibo. Hondinore hoóidde zin híjrar dorja fa felaiyó refugee mazé, ARSU Islami Mahaz hoóidde tuáñrare hoóidde. Kiyólla, maa boin ainde bordac no goríbo, thaim aiyér, beci deri nai, age hoó giyé. Ze maa boin ainde Buddhist hókumot loiyaré, zalem hókumot loiyaré, etodin zulum hónor fore, hítara mukabela goríbolla laimme, héndilla bahadur bahadur fannaola activist dec felai dai hoóide hér bútore, leça, mora, fisa, hala, baiththá, héndilla fuain loiyaré, zalem hókumotor mukabela mazé lami faijje, hé maa boin ainde híjra ókkolottú yó de, Ruáingga feçottú zodi híjra zormo óiye héng hoódde óile, hítarattú yó bodola loibo, zin tuáñra ar Islami Mahazor de, ARSU zin híjrar dorja loi felaiyé, tuáñrattú yó bodola loibo. Age hoó giyé, ehóno hoó zar, aijjó thaim asé, maa boin ainde yó hoór, fura Ruáingga yó hoibo, bodoli faro no só, bodoli faille behétor óibo. Ar zine zulum gorór, hítara bura táile táro goi, baikka zine fúnor.